Kuki News ve jouse nabonchauvin lemneiyuvin. Tuni date 29 August 2025 ahitan. Tunin jong igamsung, inamsung dinmun ho abanban in hin seikit u hitin, tuni achaina langa hin sei diu pa hi ana ngaisoh kei u hitin. Mi tampi hin tuni chan geiya Kuki chate genthei hahsatna thohna ho hi ihet lou dan uvin aum gam tan, hijeh a chu ahilchetna khat ihin bol diu ahin, hiche chu ana ve dingin ana kigong soh kei u hitin. Chule tunia houlimna ihin nei diu hi ahile, Trump chunga Japan lunghang ti ahin. Japan ho jong hi ichan ham khat na Trump chunga hi alunghang tai ti ahi. Koiman tua hi US ahilouleh a country min a hi amin phah nom tapouvin. Ahinla asei teng uleh Doctor Jaishankar in asei banga chu Trump min joh a hi asei tauve ti pa hi mu ahi. Chule KKL kiti kiloikhomna hon jong a Meitei chanpi ho demna abol uvin, thudih tahtah ahin seidoh uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho jong hin sei u hitin. Ajeh chu YouTube dan dungjui ahilouleh ikiven dan dungjui uva chu abul langa hi national hihen ahilouleh international thusoh ho hi ihin sei jiuva, achaina lang teng le hin inam sung uva ikhantouna ding ho ahilouleh inam sung uva thil lhung ho ideilou dan ho ihin sei jiu ahin, hiche hi ana hethem dingin kahin temin, mi khenkhat in hiche gamdang thu ho hi sei angaipoi ti loi jong i um uvin. Tuletua hi inam sunga lekha sim jillai tampi jong um ahijeh a chu amaho ding jong hi gel lou a khoh ahin. Hijeh a chu mi paova ihet sanga chu ei paova ihet teng le hin ilungthim kiden ji ahijeh a chu namdang, jatdang ho boina, gamdang boina ho jong hi seilouva khoh ahijeh a chu ihung jaosah jiu ahi ti pa chu gasei u hitin. Chule hiche teni ucha kikah a ichan geiya boina lhung ham ahilouva ahile ichan geiya pankhomna anei uvam ti ho jong hi ihin sei diu ahi. Amasapen in gave leu hen Japan, US chunga alunghan dan, Trump chunga alunghan dan ho gave leu hen. Japan le US hi ihet diuva chu tua European Union a ahilouva ahile hiche NATO ho kiloikhomna Article 5 a kiloikhomna tobang khu US le Japan jong hin anei. So, itiham khat na Japan in hahsatna gentheina ahin toh a gal ahin nei kha ahile US jong alou theilouva pang dinga hi kigotna nei dinga hi kilolna anei sau hi chu. Ahivanga hiche tobanga pangkhom partner khat, alliance khat in tu chunga, alliance khat chunga lunghanna anei hi ipi jeh ham ti hi gave leu hen. Eiho India gamsunga jong hi mi hausa tampi aumin, ti chu Ambani ti ho vel, Tata Company ti ho vel, Adani kiti ho vel ho hi mi hausa business len tahtah ahiuve. Hiche ho tobanga jong hi Japan gamsunga hi mi hausa, mi lal ho um ahiuvin, amahon jong hita chu US toh hin trade bol ding, business bolkhom ding, Japan gama thil ho jong hi US a lhung ding, US thil ho jong Japan gama lhung ding tia chu trade bolna dinga hi sign deal bol ding agot u ahin, ahinla tu chunga hi Trump lunggel phatlou jeh a country jat chom chom a tariff abolkhum, abolkhum jeng, ama partner, ama loi ho nasan gei jong hi asum du jeh ti ding ham, popularity adeina jeh a hi ichan ham khat na hita chu apankhompi ho jouse jong hi tariff ana bolkhum ahin, tax ana lhahkhum ahin. Hiche alhahkhum jeh a chu tua hi Japan gamsunga mi hausa ho hi lungkim talouva, hita chu US a chena dinga, sign bolna dinga tohgon anei ho jouse jong cancel abol tauve ti hi mu ahin. Hiche gave leu hen Trump in tu chunga second term ahin pohna a tariff abolna sunga hi ama kiloikhompi US toh partner hoi tahtah ho jong ichan ham khat na lungkim louva tua US kihei mangsana natong hi tampi aum tai ti ahin. Hichea hi, Trump in tariff abol khum agam ho hi gave leu chun Canada ahin, China ahin, India ahin. Hiche lah a ivetna hile India hi asao pen ahin. US toh trade bol lah a hi asao pen ahin. India gamsunga kona US gamsunga product ga kithah lut hi lhom ahi. India in atheng ban a sei dinga chu India in US gamsunga kona thil alah lut hi atam atam ahi. Hijeh a chu trade balancing jong hi ivetna hile US a kona 60% tabang akilah lutna hile India gam a kona US kipolut hi 40% tabang bou ahin. Ahinla hichena chunga jong chu US in tu chunga India chunga hi 50% tariff abol khum e, tax alhah khum e ti jong hi mu ahi kit in ahi. Hijeh a chu tua hi India keu ahipoi. Vietnam jong ichan ham khat na lunghang e. India bana hi gave leu chun Vietnam hi chu. Vietnam jong hi tua hi lunghang a. Hita chu amaho toh trade bol ding ho jong hi ichan ham khat na cancel abol tai ti jong hi mu ahin. Hiche Donald Trump second term 2025 a hung lhin a kona hi alunghang hi atam atam trade deal bolna dinga tohgon anei ho jong hi ivetna hile masanga US in ana kimelmatpi tile hen ana vet nom lou ho jouse tua hi Trump hin aban bana ahin loilut dan ahi mu hita chu. Amasapen a igave leu hen Pakistan. Pakistan te bang chu ga het thei dinga thingnoi ana sel pau Osama bin Laden kiti ho bang chu US a dinga chu amu muna tha jing ding ti ahi tohgon nei uva mun tina hi Middle East lang jong ahin hol uva, hita chu ahin bol uva, gam ho Iraq, Iran ti ho jong hi ahin hol peh u. Amudoh jou lou ahinla Pakistan gamsunga ana mudoh uvin, ana that uve ti jong chu mu ahin. Pakistan, US enemy len pen ho jong hi Pakistan gamsunga kisel ahin. Ahinla hichena chunga hi Pakistan toh hin deal abol lhon e ti ho jong hi mu ahin. Hijeh a chu mi ijat ham khat US toh kitho ho hi tu chunga hi alungkim lou nau atam atam ahitai ti chu iga het thei ni diuva in sei u ahin. Ahile Japan in ipi bola US toh trade bol ding pa chu cancel abol jing thei ham, ipi bola lunghang thei ham ti hi neocha hetthem thei ni diuvin ga sei be kit leu hen. US in aseina a chu ahile tua US le Japan trade kibol hi US in Japan gamsunga thil kilalut hi atam jo in, Japan in US gamsunga thil alalut hi lhom e. Hijeh a chu hithei ponte. Tua hi Japan in jong US dollar 550 lang hi invest abol ding ahi. US product nga hi invest abol ding. Thal achoh ding ham, vanleng achoh ding ham, teng achoh ding ham, ahilouleh product jat chom chom achoh ding ham, thao achoh ding ham. Hiche chu akikhetna chu 550 dollar langa hi, billion langa kikhetna ahin, hiche chu Japan in US a invest abol ding ahi. Hiche chu ahile chun, tariff kibol khum ho jong neokhat kiladoh kit ding ahi, tia jong hi thupehna abol uvin. Chule hichea 550 billion lang hi Japan in US a hi invest ahin bol jou teng jongle profit atam jopi hi US in akilah kit ding ahi, ti ahin. Athil bol mong mong hi ivetna hile, mi ngol bol, mi noise dan a hi aum uvin. Hijeh a chu tu chunga Japan ho jong lunghang a US toh trade bol ding ho hi cancel abol kit u ahi, ti pa chu ihetthem theina diuva ihin sei u ahin. Hiche bana jong chu tua hi Modi jong hi lunghang a Trump in India gamsunga 50% tariff abol khum ahile tua hi India in jong nasatah a kigotna kinei ding. India hi gamdang a kona supply, gamdang a patna thil kilalut ho a kidepend ahi tapon, agam in, agam a product ho a kona hi kihinso thei gam khat ahitai. Hijeh a chu US in hiche tobang maimai a neibol thei ahipoi ti ahi Modi in jong thuphon ho ana neitai ti jong chu mu ahi kit in ahi. Aban le hiche chunga hi Tu chunga jong chu Modi hi Japan gam sunga aga che kit tai ti chu Japan jong US chunga lunglhai talou, India jong US chunga lunglhai talou. Ahivanga chu amau Quad member khat hi chu. Quad na kikaikhomna a country li chu ihet diu ahin, US ahin, Australia ahin, aban le India ahin, Japan ahin. Hiche ho se hi Quad member hi chu. Ahivanga tua hi Australia jong lungdam talou, India jong lungdam talou, Japan jong lungkim talou US chunga. Hijeh a chu tu chunga Quad member khat hina jal a chu US in a engbol lah a jong kibang ahi kit phat na chu Indian PM pa jong hi Japan gam sunga aga che in trade chungchang ho seitoh dinga hi janhi a chu aga lenglut tai ti ho jong chu alim jat chom chom ho jong imu diu, news jat chom chom jong chu imu diu ahin. Ahinla hiche chunga hi Congress leader ho hin nasatah a Modi hi a oimo uvin. Manipur gam boina hi kum ni lang hung lhing ahitan, ahinla tuni chan geiya Modi in kihetmosah tah a, akhut akikan in, Manipur gamsung, agamsung beh neocha khat jong vil theilouva, gamjat chom chom a alengle in, hita chu gamjat chom chom ho vilna anei jing hi thil dih ahipoi. Agamsung kisuhtup phot hen lang, gamdang ho suhtupna dinga tohgon nei hen, tia jong hi Congress leader ho hin nasatah a PM Modi, Japan hihen, China hihen, hoilai lai ham a chena ho jouse nasatah a demna ahin bol tauve ti jong hi mu ahi. Indian Prime Minister ijat ana um tan, ahinla Modi banga hi, gamdang ama banga hi aphat chenga foreign country tour bol jing ho hi ana um khapoi. Ama hi Indian PM a dinga jong record khat ahitai tia jong chu, report jat chom chom ho jong chu imu diu ahin. Tua jong hi Manipur gamsunga social media a ho jong chu imu diu ahin. Peace ground suhthenna ho jat chom chom kigotna ho jong aumin. Hiche jong chu Modi in Manipur ahin vil lhah ding ahi tia photchetna jong um deh lou ahin. Kiginchatna ahita chu kigong ahin. Athengbet a sei dinga chu ahithei ahile eiho hin hiche akoi hung hen lang hijongle, welcome bol chu apha e hijongle, bol louva igamsung hahsat dan, igamsung a develop lou dan ho joh hi vetsah dinga kadei. Modi hung ding ahi tile lampi kisempha, ground kisempha, ase lailai ho ijat ham khat isemphat pau hi. Hiche avetsah maimai chu temporary bou chu tu jan hi video a ihin seinauva. Tulai political leader hon gamboina ho jong amaho politician hina phatchomna dinga short term peace abol ho hi thil dih ahipoi tia PUCL hon aphon banga chu tu chunga jong hi igamsung u Meitei government ichan geiya ana peichavai a, amaho gambou a kisem uva, Kuki chate chenna thinglhang gam ho asep lou dan ho hi ivetsah uva phajo hilou ham ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Abana hi gave kit leu hen, General CO a kona hetsahna kimu chu ahile Ricky, Lieutenant Ricky a kona hetsahna thuphon kimu khat chu ahile Pu Chingjapau Doungel, 97 death anniversary, athi nikho kum 97 alhinna ho hi kum dang banga ana kimang hih jongle tu chunga chu ana kimangin 28 August 2025 ni a chu Pu Chingjapau Doungel ama thi chanpha kum 97 lhinna chu kum danga ana kimang hih jongle tu chunga hi King of Kuki Anglo War 1917 a pat a 1919 chan geiya gal ana douva ana lamkaina hi jana sangtah ana kipe in, hichea hi Kuki Army chule VV ho thalhenga hi C Aijang Pu Doungel, Pu Chingjapau Doungel statue kitunna muna hi candle lighting ho jong ana nei uvin, revolutionary salute ho jong ana kibol e, tia chu, thuphon ahin bol uvin kipa um lheh jengin, hiche ho tobang i gam i nam a dinga gal ana satna, ana molemsa ho jong hi ahithei chana i choisan u ngai ahi. Hiche ho i bol uva kona hi min Kuki chate i history u ahet u ahin, hijeh a chu hiche ho hi nahsah mo tah a koi ding ahipoi. Masanga chu Pu Chinzapau statue ho ahi, Moreh muna jong hi thupi tahtah ana kimang ahin. Ahinla tu langlanga hi i vetna hile, athase gam dan a hi akium tan. Hiche ho hi ka nam mite ho, i sumil lou diu ahi. Ajeh chu i gam i nam a dinga ahinkho ana phal a, ajat anam a dinga lamlen ana sat ho ahiuvin, hiche ho i sumil lou diu ahi ti jong hi ka seidoh nom in ahi. Tunia India in jong sum i jah pau hi, paisa a ho gah ve leu chun, Mahatma Gandhi lim um chu. Ipi jeh a Mahatma Gandhi lim chu kikoi ham tile, ama jeh a India in chamlhatna ana mu ahi. Hijeh a chu, hiche ho chu kikoi ahi. Tunia jong hi, i gam i nam a dinga ajat chanpi huhdohna ding le khonunga jalenna ahin mu theina diuva ana kalsong masa, ana molem masa ho hi eihon i sumil lou diu ahi ti jong hi ka seidoh nom in, hiche keu chu ahipon, tua jong hi ama thi chanpha hi 97, kum 97 lang hung lhing ahitan, akhuti ahile, tu chunga Kuki le Meitei i kiboina chung uva ana molemsa ho jong hi akikhelna um deh lou ahi. Tunia i sumil gam u hitam? Ipi bola hiche 3rd May nia ana molem ho ahilou ahile, 3rd May 2023 a hung kipan a, gal i hin satna uva, i gam i nam a dinga ahinkho ana toh ho tunia hi eihon i sumil diu hitam? Meitei ho toh chamna i sem diu hitam? Ipi bola tunia thipbeh a i um u ham? Meitei lah a, alamkai, hiche hin podoh a, Kuki chate mi 200 lang in thapi, a leader pau, audio leak na san jong hi tuni chan geiya pan i lah lou pau hi pohnat um ahi. Hiche jong i sosal thei chan a i sosal diuva, avel avel in ka nam lamkai ho kahin temin, ahithei ahile hiche hi nasatah a protest i bol uva, pressure i bol u angai ti jong hi avel a remind kahin bol kit in ahi. Chule KKL kiti Meitei ho, Kanglei Kanbalup kiti ho loi in press release ahin bolna hi gah ve leu chun tunia ahin bol u ahin, 29 August 2025 a ahin bol u ahin. Athusei u hi anal lheh jengin, mi khenkhat in Meitei pau i het lou diu ahi jeh a chu, i het theina diuvin a point phabep, apoimo ho kahin tahdoh in, ei pau a kahin ledoh in, athu hi ahi chetchet na kile hi jongle, a point chu kibang soh kei ahin, hijeh a chu a point i gah het diuva, amahon aseinauva hi ipi thu asei uva, ahilouleh Information and Publicity Wing a kona KKL ho hin ipi ahin seidoh uvam ti hi gah ve leu hen. Amasapen a chu Pathen thilsem lah a Meitei ho jong khat ahi ti hi amahon asei u ahin, aban le Meitei kiti hi mi lungset them, mi hepi them, mi lunglen ho ahiuvin. Ahinla, Bengali Sani kiti ho loi ahilouleh hao, thinglhang mi toh kichenga, hita chu Meitei theng hilou, Bengali lungthim hin po a, tulai a Meitei ho i ve leu chun, Singh kiti ho loi, ahilou ahile Sharma kiti ho loi jong hi dim chu. Hiche ho ipi jeh ham tile, Bengali a kona kilah u ahi. Hiche ho lungthim ahin put jeh uva, tua Meitei mi lunglen, mi hepi them ho chu aum tapoi ti hi ahin seidoh u ahi chu. Aban kitna chu alina a hi gah ve leu hen, Meitei hon thinglhang mi gam ho aduchat man uvin, 97, 98 ho hi lahdoh theina dingin tohgon ahin nei tauve ti hi chu. Bengali lungthim ahin put uva, masanga Meitei in thinglhang gam duchatna ima akinei pon, ST a lutna ding tohgon jong akinei pon, ahinla tua hi Bengali toh hung kigop khom a, Bengali lungthim hin po ho hin. Hita chu, thinglhang gam 97, 98% ho hi lahdoh na dingin tohgon ahin bol uvin, thinglhang gam ho forest reserve, protected forest ti ho, ahilou le wildlife sanctuary, wetland ti ho ahi. Ondoh ding ti chu kheldoh a, hiche a gam ho chu lahpeh theina dinga tohgon ahin nei uve ti chu hiche masanga jong ana um kha lou. Ipu ipa teuvin alhang alhanga gam ana nei uva, kho ana sat uva, koiman ima asei lou chu ahivanga, tua hi Bengali lungthim ahin put uvin, ahin put phat uva chu thinglhang mi ho gam duchatna ahin nei tauvin, tribal quota ho lahpeh na dinga tohgon ahin nei uvin. Hiche a chu Meitei hi tribal a kheldoh dingin tohgon ahin bol uvin, court na ahin polut uvin, ahilou ding beh khat, tribal hilou beh khat chu tribal kheldoh na dinga tohgon ahin nei tauve ti chu. Abana point khat kit na hi ahile, thudih seidoh ho hi abona FIR akibol khum ji ti chu. Amasa a, police officer nu ahin, ahilou vaile, agamsung uva minister, journalist kiti ho loi ho jong hi thudih hin seidoh a, thudih hin pandoh ho chu, a in a bulu uva statement ho jong akhelsah jing u chu. Hiche tobanga chu abol uva, koitobang hiche abol theilou ho chu FIR abol khum u chu. Ajeh chu amaho hin government nei kisau chu. Manipur government, state government pa hi Meitei ho hin amaho a banga hi agel uva, hita chu aphat chenga hi FIR kibol khum ahile action lah thei ahi ti ahi. FIR hi thal banga amanchah uva, hita chu alungkim louna ho FIR bol khum a bol khum jeng u, hita chu a government toh kithoa natoh jiu chu. Hijeh a chu tu chunga hiche KKL hon jong hiche hi ahin phondoh u ahin, a point kit na hi ahile, tunaicha a jong chu PUCL hon thudih ahin dinpi uvin, Manipur gamsung boina a Kuki relief camp hihen, Meitei relief camp hijongle ahin ve uvin, athudih pa chu ahin phondoh uva ahile, PUCL ho chunga jong atam thei pena FIR bol khum dinga tohgon ahin nei kit tauve ti hi ahin seidoh u ahi. Hiche keu chu hilouvin, a point khat kit na hi, leiset chunga hi ideidei bol jeng thei ahipoi, pap kinei thei ahi. Thudih tan ding government aum e. Hijeh a chu Meitei chaten tunia igamsung uva, eiman idei dan dan a vai ihop got uva, thudih ilou tah, thudih hi sosah go a, pan nalah jeh uva, igamsung u hi boi ahi. Hijeh a chu leiset chung hi eima dei dan dan a pei jeng ding ahipoi. Adih sei ding le adih kholdoh dinga chu Government of India aum e. Hiche ho hi ngansi jiuvin, nanghon nadei dan, nangai dan bou a leiset chung hi vai nahop got uva ahile dihlou ding ahi, tia jong hi ahin seiyuvin, achaina a chu Manipur kehlouna ding natiuvin, asunga nanghon thilse nabol jing uvin. Hijeh a chu Manipur hi kehlou ding, hoitah a chenkhom ding natiuva ahile, nachenkhompi toh kichamin, nachenkhompi ho lungset in, nachenkhompi ho toh kitoh tah in hinkho mangin, hiche tengle chun Manipur hi kehlou ding ahi, tia hi amahon press release ahin bol uve ti chu ahin, hiche langa kisun pa hi ahile, hichea athusei ho, point ho hi hung kiladoh a, Meitei pao helou mi ijat ham khat a dinga chu ihin leu ahi, hiche chu ina hetthem diu hintin, aban kit a tua hi gave leu chun tua iga seina lah uva point FIR hi thal bangin amangchauve tina a chu, hiche Maharaja Sanajaoba kiti pa hin, tuletua Meitei gamsunga lengpa kahi ti pa hin, amasa a jong chu kahin seitan, aseina a chu ahile, PUCL ho chunga hi atam thei pena FIR bol ding ahi, 3000 val langin FIR ibol diu ahi, hung uvin kanam mite ho. PUCL chunga hi FIR 3000 val ibol diu ahi, tia hi ana tep ahi. Hiche chu tu chunga, tunia chu Korounganba in jong ahin tosot kit in FIR hi 3000 keu hilouvin 10000 val ibol diu ahi tia jong hi Arambai Tenggol achanpi ho, hiche Sanajaoba private militia ho, private na thingnoi asem Korounganba lamkaina a pang ho jouse le atosot jouse hin FIR bol dingin kigotna anei kit uve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Aban le hiche Korounganba keu hilouvin Manipur MP Inara MP Congress MP pa Bimol Akoijam, ama jong hin nasatah a PUCL ho report hi demna ana bol a, withdraw kibol dinga jong hi gihna chan geiya hi ana bol ahin, hiche chunga hi KNO spokesperson Doctor Seilen in jong donbutna ana bol ahin, nangin Bimol Akoijam, nangin hichea PUCL ho report dismiss nabol got, nasuhmang got sanga chu, hiche ho athudih pa seisetna nanei a, demna nabol a, min report dihtah ahin bol ho, nangin thingnoi banga force namanchah a, nasuhmang got sanga chu, ahithei ahile, ipi bola tu chunga PUCL hon proof ahin bol u, report ahin pe ho, Kuki chate kisuhminsetna, rape kibol a, murder kibol a, torture kibolna ho, ipi bola thipbeh a um nahim? Hiche ho chu explain hin bol in ati. Ajeh chu aman bol lou hel a, tu chunga PUCL hon report hoitah ahin bol uva, thudih ahin seidoh u le, Bimol Akoijam hi hung pengdoh ahi chu. Hung pengdoh a, na thilsei u hi adih lou ahi. Langkhat bou nave uve. Na report u hi sumang uvin, withdraw kibol uvin, ati ahi. Thu ana pe ahin. Hiche na chunga chu, tu chunga KNO langa spokesperson Doctor Seilen in ana sei chu ahile, hiche PUCL hon thudih aseina chung uva complain nabol a, withdraw nakibolsahna dinga thu napeh sanga chu, Kuki chate kisuhsetna, kithana ho joh hi ipi bola raise nabol u, hiche ho explain hin bol in ti ahi. Donbutna hoitah nape e ti jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche hi ihet themna diuvin hiche news ajao talou ahi. Ahinla, tuni a hi Kuki chaten ihet diuva kadei in. Hijeh a chu tuni a hi point, khat langa hi point ni kahin pe a, khat langa hi point thum kahin pe ahi. Hiche ihet u ngai ahi. Hiche news kit teng jongle, ti chu video kit teng jongle kahin jaosah kit ding ahi. Ahelou hon hoitah a sim uvin, hoitah a ngai uvin lang, hoitah a ngaito uvin, nalungthim pumpin ngaiton. Naki-oi lou ding ahi tuni a, nanam nadem a, nanam kehna ding le nanam kitoh louna dinga lung nagelgel jeng theina lai hi, hoitah a hiche point ho hi simin lang ngaito in. Najahcha ding ahi. Kuki ten Meitei milham kithat lou ahi. Dih am? Kuki ten milham ho kithat lou chu. Gal ahung kipatna May 3, 2023 a chu Meitei kho a ga kijam, ga kilhailutna, Meitei kho ga kihal a, amipi ho kithatna, hita chu kidalha umlou chu. Meitei ho Kuki chaten agamsung uva athat uvin, milham ho, imacha suse lou ho, asuse uvin, arep uvin, agenthei tah in ajep uvin, achen nel nel uvin, hita chu apeimang uve ti umlou chu. Kukite that dinga hung ho bou chu, Kuki ten Meitei ho chu kithat ahi. Tunia Meitei thi ho jong hi atamjo pi ana ve leu chun, volunteer a hung kipedoh, Arambai Tenggol mina, Kuki chate gam sumit dinga, Kuki chate that chimit dinga hunga, suse dinga hung ho bou chu, Kuki chaten kidalna a kithat hi bou chu. Hiche nahet them lou hi kalungdong. Chule Meitei ho natoh hi gave leu chun, Meitei in Kuki kiti phot phot chu atha jing. May 3, 2023 a pat a hi ve leu chun, Kuki chate galsatna jong kikon hilou, i in a nomtah a kium a, i kho a nomtah a kium, I in i halpeh uva, i mi i sa i thapeh u hi chu. Gal kona jong che hilou, Meitei ho ga engbol nge tia kon jong hilou chu. Hiche ho jong chu Meitei in Kuki nahi tia i tha hi chu. Na pohnat lou ham, tuni chan geiya, khat le khat kithuhmo uva, khat le khat kioimo toto jing u. Hiche point ho hetauvin. A point nina a hi gave leu chun, Kuki ten Meitei gam a, Meitei kithat kha nailou ahi. Tuni a hi Kuki chaten Meitei gam ga kibulu a, Meitei imacha hilou, milham ho maimai, numei nunao, akisuse in, akithat in, hiche akibol e ti report namu kha uva. Kimu nailou ahi. Kuki chate galhang ihiuve. Kuki chate ilung u achom e. Hijongle, tuni chan geiya hi Meitei gam a akilenglut in, Meitei in akihal in, Meitei nupi ho akisusen, Meitei nungah akisusen, Meitei chapang ho deilou bol in akibol e ti namu kha uvam? Report khatcha um nailou chu. Kuki chate record ve tauvin. Meitei hon Kuki numei ijat asuhset uvam? Meitei hon Kuki numei chu akeu tol a itobanga asuhgenthei uvam? Tah chapa ho achen nel nel uva, akhut jung akeng jung hoilai lai a athethang uvam? Dimset na record um khala. Hiche tobang Kuki chaten ibol uvam? Kibol lou ahi. Kuki chate alu kitan a, thopal po a, aluchang kitah. Meitei ho tunia Kuki chaten hiche tobang chu ibol uvam? Kibol lou ahi, ka nam mite ho. Ha sei leu hen, kisei hel maithei hen, inu jong hung bing kigo. Hiche ho ihet them lou uva, eiho le eiho ikinah jing pau hi. Hiche point het lou jeh u ahi kati ahi. Hichea alangkhat na, min hi deilou bol a ibol a, langkhat na chamna sem ding, khat le khat kitoh ding, ti tohgon hi nei ho. Na inko uva chu galut tauvin. Itobanga nabol uvam veu ti. Hiche chu hi chu. Hiche point ho het lou jeh uva tunia eiho le eiho kitoh mo u ahi kati nom in ahi. Numei kisuse, kithat, kimat, rape kibol a, torture kibol a, kidnap kibol a, deilou bol a kibol a, abong bong a kitan, tuni chan geiya Kuki chaten kibol lou lai ahi. Ahivanga Meitei record na khu dimset. Eihon report ibolna ho khu veleu chun, lainat um dan, kisim jong kisim ngam ji lou ahi. Hiche ho khu Meitei hon eiho chunga abol u hi chu. Kuki ten imakho ding igel u angai tai. Igel sao diu ahi. Asao kijaosahna hi ipi jeh a asao jep kiti nalai ham? Imakho ding mong mong kigel lou, tunia ipi katoh ding ham ti jong kigel lou. I um laiya, a present bou hi ingaito ahi. Hijeh a chu gel sao jep mo hite, ti ahi. Pu Chingjapao, Pu Tintong, hiche ho jousen jong ahinkho ana phal nau hi ipi jeh ham? Tunia kum 100 lhing kigo thim ahitai. Kum 100 hung nailam ahitai. Kuki chate kikhangdoh nailou ahi. Ahile, kum 90 le ti nunga, Kuki cha 200 val in, igam inam a dinga ahinkho atohdoh ho jong chu. Ahile hiche ho jong hi isuhmang kit diu hitam? Kuki ten zalen ahung kidel in, zalenna dinga, ei le ei kivaipoh theina dinga, Meitei ten thah chimit dinga ahin got nauva, Kuki chaten kihuhdohna ding le kivenbit theina dingin pan ana kila in, mi 200 le ti val, mi 200 val ana thi tan, ahinkho ana chan uvin, agam anam a dinga ana pedoh uvin ti ho hi history isuhmang diu hitam? Nanop lou va ahile hiche point hi hoitah ahi. Meitei athi e, tunia hi Kuki le Meitei kiboina ahi, Meitei thilou ahipoi, athi e. Ahinla Churachandpur gam a ihung jamdoh sah uva chu, numei hon, tahchanu hon, tahchapa ho akham uva, damsel a akhouva soldoh ahilou ong. Eiho, ihung kondoh uva, agam uva kona ihung potdoh diuva, ihouna ho video achang chang le hung viral ho chu namu kha lou ham? Kuki macha hat lou. Sak thu na mai ma thu ti uva, tha ding a got uva, army ho na kham u hilou ong. A numei ho, a pasal ho a kou uva, i chanu rape a bolsah u hilou ong. Ipi bol a tuni a hi lunggel thei lou hel a hitia i um u ham? Ka nam mite ho kigel pha uvin. Hichu hon het lou jeh uva, pohnatna, na gam na, nam a dinga, pohnatna na nei thei lou jeh uva, tuni a eiho le eiho sunga kiboina um ahi. Sanajaoba le Biren Singh in government thal ho chomdoh uva, Korounganba lamkaina a Arambai Tenggol a phudoh uva, a thal a pe uva, Kuki chate tha chimitna dinga tohgon a nei pau hi ipi bol a tuni chan gei a na hetthem thei lou ham? Hichi ngaito uvin. Hoitah a na changseh a na um teng le kigel in. Na lungthim a toh kha tei ding ahi. Pathen in na lungthim ahin manchah ding ahi. Na gam na nam na ngaichat louva, na lungset thei louva ahile phat khat le na kisih thotho ding ahi ti hi achaina i ga sei thei u hin tin, kisei sao jep tan. Tuni Kuki News hin ve a, hin ngailha ho jouse, na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei na boh jing tauhen.